Anis, tá sé ná de ceisne Casta. Tá bhfuil tusa de shaineolaithe ainmhithe. Tá stáda chudólas leis de ceisne seo. Ceiste héin. Cé bhíad isce féidir le helefantí Africacha a thuaisteach na drunk ag éon am bháin. A. 500 milliliter. B. Liter a bháin. C. 4 liter. nó D. 7 liter goile. Idir néachar. Sé good? An freigra ceart ná. D. 7 liter goile. Tá go meadan si de. A bóg raibh go ceist a dó. Cé chó fada sa ghlachan sé ire talún a nóhaint dearcá na bhailiú don dhíre fad. A. Dhá lá. B. Dhá cheachtain. C. Dhá bhí. nó D. Dhá bhliain. Sé good? An freigra ceart ná. A. Dhá lá. Ní mar an am sin in éachar, chuna sa dhéanann si de. Agus a ceist dhearnach. Nuair atá béir bán ina hasamh go dídeach, tá sé A. 3 bháin ar irde, B. 10 drithir ar irde, C. 8 drithir déag ar irde, nó D. 3 ar irde. Sin hard go leor. An freigra ceart ná. B. 10 drithir ar irde. Sólaigh é sin. Cé bhéad a fuair sibh i gcearta go baile?